Pamiarsa, pamargin pakéling HUT Kemerdekaan RI sané kaping 74 ring Kabupaten Buleleng kakantenang meriah. Silih tunggilnyané malarapan antuk ngamargiang lomba ngejuk kucit sané kamiletin olih ibu-ibu PKK. Pamargin lomba puniki kamargiang ring wewidangan Pemkab Buleleng ring galah hari ulang tahun kemerdekaan RI sané kaping 74. Makudang lomba sané kamargiang luiré panjat pinang, lomba makan kerupuk, miwah lari karung sané kamargiang nyabran pakéling hari ulang tahun kemerdekaan. Nanging rauh mangkin lomba sané kalaksanayang dahat nautin manah samian angga inggih punika lomba ngejuk kucit sané batnyané kantos 80 kilo taler kamiletin olih ibu-ibu PKK saking makudang désa ring Buleleng. Selanturnyané kucit punika jagi kasukserahang majeng ibu PKK. Tiosan ring punika taler kamargiang lomba menangkap itik sané kamiletin olih ibu PKK ring kelurahan antuk makudang prasarat pamargin lomba inucap. Rata-rata 80 kilogram dan 80 kilogram ke atas, di mana diikuti oleh delapan kelompok, delapan kelompok ibu-ibu PKK dari desa, masing-masing kelompok itu empat orang, di mana hadiahnya berupa babi. Tiosan ring pamargin makudang lomba taler kadagingin hiburan sané banget ngramianang, minakadi hiburan jogéd muani sané banyol ngawinang para penonton makakedékan. Karauhin saking para déwasa, anak alit taler nyarengin pamargin punika sané pinaka cihna jogéd pinaka hiburan sané patut kalestariang. Komang Yuda.